Gosok aja udah. Udah ditangkep. Kalau diem semuanya diem. Keluar lagi jalan. Boleh, sulit ya kita monitor. Sulit ya monitor. Hah? Asal buat saya aja, buat saya. 6, 1, 5, 6. Baik hadirin tentunya sebelumnya kami ucapkan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam, salam jumpa. Jumpa kembali bersama Nia Putri Betawi yang masih tetap dipimpin langsung oleh Bapak Juru Tulis Hasan AJ dan bersama Ibu Aci Bola yang beralamat itu di Jalan Gardu Rawalumpang Karya Beton RT 014 RW 008 Desa Selembaran Jati, Kecamatan Kosambi, Kabupaten Tangerang, Banten. Yang mana tentunya pada malam hari ini kami hadir di tengah-tengah Anda, yaitu di kawasan Kampung Muara Garapan Baru RT 022 RW 008 Desa Muara, Kecamatan Teluk Naga, Kabupaten Tangerang, Banten, yaitu di tempat pestanya Bapak Rohman Hidung dan istri Ibu almarhumah Haji Hazai Suherni dan Ibu Hamidah. Oke hadirin, tentunya kita doain buat keluarga besar Bapak Rohman Hidung dan istri, semoga pestanya barokah, amin. Dari awal hingga akhir sampai nanti pagi berjalan dengan lancar, tidak ada gangguan suatu apapun, amin. Dan juga tentunya buat pedagang kita doain juga semoga dagangannya laris bang pada malam hari ini. Dan sebelum kami putarkan lagu-lagu gambang keromong khas Betawi, Betawi Tempo dulu, kali ini kami ucapkan banyak terima kasih, salam hormat kepada Bapak Lurah setempat berserta staf dan jajarannya. Dan juga tentunya kami ucapkan salam hormat kembali kepada Bapak para tokoh masyarakat dan alim ulama setempat yang sudah memberikan kami untuk mengizinkan semalam untuk menghibur, khususnya wabil khusus buat para tamu undangannya Bapak Rohman, dan wabil khusus juga tentunya buat warga Kampung Muara Garapan Baru dan sekitar. Dan juga tentunya salam hormat kembali kepada Bapak Binamas dan bersama Bapak Babinsa setempat. Oke hadirin, tentunya kalau tadi sudah kita dengarkan beberapa tembang lagu-lagu mars tanpa syair, persembahan dari Nia Putri Betawi tentunya. Dan juga tentunya kali ini akan kami hibur kembali dengan beberapa tembang lagu-lagu gambang keromong khas Betawi, Betawi Tempo dulu. Dan juga tentunya buat Bapak Keamanan, selamat bertugas Pak. Semoga aman dan hal-hal yang kita tidak inginkan jangan sampai terjadi, tentunya aman dan terkendali. Dan begitu pula tentu kami himbau untuk para pengemudi, baik roda 4 ataupun roda 2, kami mohon kurangilah kecepatan Anda untuk menaik kendaraan. Semoga selamat sampai tujuannya masing-masing. Dan untuk yang mengenai kendaraan roda 2, jangan lupa kunci setang, harus itu penting ya. Hadirin sekalian, tentunya kali ini akan kami putarkan atau kami akan sajikan lagu-lagu gambang keromong khas Betawi, Betawi Tempo dulu. Barangkali siapapun yang ada, kirimkan saja atensi-atensi Anda. Insyaallah nanti kami akan putarkan satu persatu tentunya lagu demi lagu untuk Anda, buat Anda masih terpikir rapi tentunya buat pasukan batik yang masih eksis. Ada Bapak Mandor Kacung, Bapak RW Oli Ogi, dan juga tentunya buat Bapak Mandor Nisur CS, buat Bapak Mandor Bos Memet, juga tentunya buat Bapak Mandor Asmin yang punya material. Semoga terhibur selalu tentunya wabil khusus buat para tamu undangannya Bapak Rohman yang jauh ataupun yang dekat, selamat datang dan selamat mencicipi hidangan yang telah tersedia. Dan juga tentunya buat para grup dan para anggota yang sudah hadir, semoga Anda terhibur selalu. Baik hadirin, hari ini akan kami suguhkan satu persembahan lagu manis untuk Anda. Hari ini akan kami buka yaitu lagu versi Selamat Datang untuk Anda selamat mendengarkan bersama Centai Manis dimakan manis bersama Neng Selfie Selfie ya. Selamat mendengarkan untuk Anda. Buat YouTuber Bang Haji Ali Bewok, selamat bertugas Bang, semoga sukses. Buat pasukan Pati. Layang-layang terbang melayang. Dia jiwa manis terbang melayang. Jatuh dikongsi di gambar wayang. Buat para tamu yang punya depan. Buat Ali Bewok Channel. Dari mana mau ke mana? Dari mana mau ke mana? Tinggi rumput irama-rama. Tinggilah rumput sirama-rama. Bulan mana di tahun mana? Bulan mana di tahun mana? Bulan mana si tahun mana? Gente manis, ini lagunya yang hitam manis, siapa namanya? Hidup di bui bagaikan bui antri nasinya jatuh. Tidur di bumi pikiranku, apalah Tarik Mas Elpi. Buat Bos Ompreng. Buat Bapak Haji. Tanjung Burung, Kampung Melayu. Buat Bapak Haji Ompreng. Iya jiwa manis Kampung Melayu. Gaib lekat gaib berhenti. Bapak Haji Ompreng. Sayang, sayang adenya. Bapak Haji Ompreng. Ibarat burung di cabang kayu, RW bule. Ibarat burung Bapak Haji di cabang kayu. Mau dipindah, aduh sayang terlalu tinggi. Cunte manis di selapeti, lagu cente manis mohon diganti. Baik, kembali kasih persembahan satu tembang manis. Sudah kami suguhkan, tentunya semoga Anda terhibur selalu. Masih terbigis kembali tentunya kami senggol-senggol juga tentunya wabil khusus buat para tamu undangan yang sudah hadir. Yang jauh ataupun yang dekat kami mengucapkan selamat datang dan selamat mencicipi hidangan yang telah tersedia tentunya. Dan itu juga masih terbigis rapi buat Bapak Haji Ompreng, tentunya buat Bapak Jaro Marsan, dan juga tentunya buat Bapak RW Oli Ogi, dan juga tentunya buat PRT Nasan, dan juga tentunya buat Pak RW Amin Gule selaku Ketua Grup Ganggolok. Semoga terhibur selalu. Dan juga tentunya buat pasukan batik yang masih eksis tentunya semoga terhibur selalu. Dan juga tentunya buat warga Kampung Baru, Kampung Muara Garapan Baru dan sekitarnya semoga terhibur selalu. Dan juga tentunya mobil khusus buat keluarga besar, tentunya Bapak Rohman Idung dan istri, semoga terhibur selalu yang punya sejuta kebahagiaan. Dan juga tentunya buat yang punya depan, samping kanan, depan, belakang juga semoga terhibur selalu dengan lagu-lagu dan Bang Kromong khas Betawi, Betawi tempo dulu. Kalau tadi sudah kami suguhkan satu persembahan lagu-lagu teh manis, tentunya dimakan manis sudah kami suguhkan untuk Anda yang punya lagu, tentunya lagu-lagu gambang kami siap untuk melayani Anda dan kirim saja atensi-atensi Anda. Iya. Dan juga tentunya buat yang punya YouTuber, buat Bapak Hansip juga tentunya selamat bertugas Pak Hansip. Dan kali ini saya akan putarkan kembali tentunya buat Bapak Haji Ompreng, buat para grup yang sudah hadir, semoga terhibur selalu. Dan juga tentunya buat Bang Jaro Marsan yang punya grup Kalung Budek, buat PRW Bule, juga tentunya yang punya ketua grup Ganggolok, dan juga tentunya buat PRT, buat Bapak RT Nasan yang punya grup Garapan Muara Bersatu, Grup Family 2, semoga terhibur selalu. Yuk kali ini untuk lagu berikut ya, bersama Nia Putri Betawi. Dan juga tentu kami ucapkan selamat datang buat para tamu undangan yang baru hadir. Iya. Selamat datang dan selamat mencicipi hidangan yang telah tersedia. Buat Pak Jompreng, buat para tamu Mandor Ijo. Aduh sayang, layang-layang terbang melayang, layang-layang terbang melayang, jatuh di kongsi di Siapa bilang? Buat para tamu. Siapa bilang tidak disayang nona? Siang dan malam terbayang-bayang. Kurang goyang keduanya. Kurang perek keduanya. Saya ditinggal, apa rasanya tuh? Ada kelambi tuh. Makanlah nasi, gak mau turun. Dingin ya? Buat kalung tuh, buat kalung. Udah dikremasi. Siapa bilang tidak disayang nona? Siang dan malam terbayang-bayang. Dari mana datangnya cinta? Dari mata turun ke hati. Baik, kembali kasih Setambul. Semoga Anda terhibur selalu dengan lagu-lagu tersebut. Dan masih terbingkis rapi tentunya. Buat Bapak Lurah Haji Muhammad Saripudin, iya, Kades Muara beserta staf semoga terhibur selalu. Dan juga tentunya buat Bapak RW Oli Ogi, buat Bapak Jurtulis Kodim Wijaya, dan juga tentunya buat Bapak Mandor Kacung. Juga masih terbingkis rapi tentunya buat para grup Jarop Marsan, Ketua Grup Kalong Budek yang punya warung gantung, Bapak Nursin selaku wakil, dan juga tentunya buat pula tentunya lagu apa ini, Bang? Lenggang Kangkung dari siapa? Bapak Mandor Asmin nih yang punya material. Iya. Lenggang Kangkung katanya nih buat Bapak Mandor Asmin yang punya material. Siap Bang Mandor. Semoga terhibur selalu dah. Dan juga tentunya masih terbingkis buat para grup yang sudah hadir, juga tentunya semoga terhibur selalu buat Bapak RW Bule, buat Bang Kusnadi yang punya ketua grup GBD, juga Bapak RW Ina, juga Bapak Mandor Rasan, buat PRW Ciing, dan juga tentunya buat Bapak Mandor Finan, Bapak Mandor Sadi yang punya garapan baru. Semoga terhibur selalu. Buat Bapak Mandor Nisur juga tentunya selaku ketua Pemilih 2, dan juga tentunya buat Bapak RW Liman, ketua Lang Laut. Dan juga tentunya masih terbingkis buat Bapak RW yang ketua grup Lemo, semoga terhibur selalu. Dan juga tentunya buat para tamu undangan juga tentunya baru hadir, semoga terhibur selalu. Yuk kali ini kita berangkat Lenggang Kangkung buat Bapak Mandor Asmin yang punya material. Iya, semoga terhibur Bang Mandor. Iya. Dan juga tentunya buat yang punya samping depan belakang, semoga juga terhibur selalu tentunya. Yuk berangkat kangkung. Buat Tante Rasmi. Lenggang, lenggang, lenggang kangkung, kaki kangkung dirawa-rawa. Lenggang, lenggang, lenggang kangkung, kaki kangkung dirawa-rawa. Nasib saya beruntung punya pacar di bawah-bawah. Nasib saya beruntung mandor Asmin di bawah-bawah. Lenggang, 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 lenggang kangkung, hati kangkung dari Bekasi. Nasib saya beruntung punya duit suka dikasih. Nasib saya beruntung punya pacar suka dikasih. Lenggang, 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 saya beruntung mandor ijo punya pacar di bawah-bawah. Lenggang, lenggang, dari Cirebon. Lenggang, lenggang, lenggang aku, ketika aku dari Cirebon, Mandor Asmin. Saya beruntung punya pacar suka di bawah. Lenggang, lenggang, lenggang aku, ketika aku dari Bekasi. Lenggang, lenggang, lenggang aku, ketika aku dari Bekasi. Nasib Mandor Asmin, saya beruntung Mandor Asmin punya pacar suka dikasih. Nasib saya beruntung punya pacar suka dikasih. Lenggang, lenggang, lenggang aku, ketika aku, ketika aku dirawa-rawa. Nasib saya beruntung punya pacar di bawah-bawah. Nasib saya beruntung punya pacar di bawah-bawah. Lenggang, lenggang, lenggang kangkung, kangkung dari Cikini. Lenggang, lenggang, lenggang kangkung, Halo mandor, kangkung dari Cikini. mandor. Nasib tidak beruntung punya pacar diambil orang. Tidak beruntung punya pacar diambil orang. Lenggang, lenggang, lenggang kangkung, kangkung dari Lenggang Kangkung. Makasih Bapak Mandor Asmin udah diputerin. Hehe. Dan terima kasih atas bunga-bunga surgawinya. Dan kita doain buat Bapak Mandor Asmin semoga rezekinya semakin bertambah dan sukses. Amin. Masih tetap di jalur yang sama tentunya tembang-tembang lagu-lagu Kambang Kromong khas Betawi, Betawi tempo dulu. Persembahan dari Nia Putra Betawi. Semoga Anda terhibur selalu. Dan juga tentunya kami senggol-senggol pula tentunya buat para ketua grup berserta anggota dan wakilnya tentunya yang sudah hadir. Kami ucapkan selamat datang, juga tentunya selamat mencicipi hidangan yang telah tersedia. Dan juga tentunya kami ucapkan pula tentunya banyak terima kasih atas doa restunya kepada Bapak Saibul Hajat sekeluarga. Dan juga tentunya buat pasukan batik ya masih eksis. Iya, semoga terhibur dah. Juga tentunya masih terbingkis rapi. Ada Bapak Murtani yang punya SMD. Dan juga tentunya buat Bang Jaja yang punya Petri, Bang Tono. Juga tentunya buat yang punya grup P015. Bapak Sukri Tompel juga tentunya yang punya Menceng sana, yang punya grup CVI. Bapak Maswan juga, Bosit. Semoga Anda terhibur selalu tentunya, wabil khusus juga tentunya buat warga Kampung Muara, Garapan Baru dan sekitarnya. Semoga terhibur selalu. Dan juga tentunya buat para Bapak Hansip yang sedang bertugas, selamat bertugas. Kami himbau juga tentunya buat yang menaiki kendaraan roda 4 ataupun roda 2. Kami mohon kurangilah kecepatan Anda untuk menaiki kendaraan. Semoga selamat sampai tujuannya masing-masing. Amin. Dan juga tentunya buat pedagang, ayah doain juga tentunya semoga laris bang dagangannya. Dan juga tentunya buat keluarga besar Bapak Rohman Hidung dan istri, semoga pestanya barokah. Dan juga tentunya buat yang punya samping, depan belakang mungkin punya lagu bang yang punya samping. Kirimkan saja atensi-atensi Anda tentunya insya Allah. Nanti kami akan putarkan satu persatu tentunya lagu demi lagu untuk Anda, buat Anda. Mobil khusus juga buat para tamu undangan juga nih. Iya, semoga terhibur selalu dah. Buat Bapak RW Ciing Jarum, Bapak RW Bule juga tentunya buat Bang Jarok Marsan. Buat grup Nia Putri juga tentunya. Jadi komando diketuai langsung Ibu Aci. Dan juga tentunya buat Pak RW Enjun selaku wakil ketua. Ayah Haji Mandor Velor juga tentu semoga terhibur selalu. Buat Bunda Nafsah. Bunda Nafsah juga tentunya selaku anggota dari Nia Putri Betawi Arisan Rombongan Kolektif Pesta. Dan juga tentunya masih kami senggol-senggol pula tentunya buat warga Kampung Baru, Garapan Muara tentunya semoga terhibur selalu di kesempatan malam hari ini. Iya. Baru saja tadi usai sudah kami putarkan Lenggang Kangkung dari Bapak Mandor Asmin sudah dikabul. Iya. Dan kali ini masih tetap di jalur yang sama, masih kami putarkan tembang-tembang lagu Gambang Kromong khas Betawi, Betawi tempo dulu. Yuk kali ini kami akan putarkan satu tembang manis untuk Anda. Masih Selviana tentunya. Iya. Buat Bang Haji Ali yang punya YouTuber, yang punya Pelamboyan sana, Pintu Kabur. Langsung live streaming ya hadirin malam hari ini. Dari Gambang sampai dangdut dan sampai cerita. Live streaming YouTuber Bang Haji Ali Bewok yang punya pintu air Pelamboyan sana. Iya. Dan juga tentunya tebosan kami akan senggol-senggol juga tentu kami ucapkan selamat datang buat para tamu undangan yang baru hadir. Iya. Baik dari ketua grup ataupun para wakilnya juga tentunya sudah hadir. Kami ucapkan banyak terima kasih atas doa restunya kepada Bapak Sebol Hajat sekeluarga. Yuk kita berangkat kembali tentunya. Kita goyang kembali bersama Nia Putri Betawi malam ini. Kali ini kami akan putarkan setambul langkon untuk Anda. Selamat mendengarkan. Buat Bapak Haji Ompreng. Punya grup selaku ketua Ganggolok. Juga spesial juga tentunya buat Bapak Mandor Asmin, iya, yang punya material. Cipir ada buahnya layu, cipir ada buahnya layu, jambu hijau jatuh di tanah, pikir ada jangan terlalu. Kalaulah jodoh masa kemana, pikir ada jangan terlalu, pikir ada jangan terlalu. Kalaulah jodoh masa kemana, buat Pak Jompreng, Hasan Botan, layang-layang terbang melayang. Ini gambar wayang. Mandor Asmin, siapa bilang tidak disayang? Siapa bilang nona? Siang dan malam terbayang-bayang. Cipir ada buahnya layu, bare bule, jambu hijau jatuh di tanah. Pikir ada jangan terlalu, pikir ada jasa kemana. Bagaimana ku tidak lidi, di pantai di dalam bulan. Nyopsa, buat nyopsa. Bagaimana ku tidak sedih sayang, sedih sekali ditinggal pulang. Kalau tidak karena bulan, Musik, musik. Kesian, we, kesian, kesian sendirian. Itu bukan saya orangnya, saya musiknya. Main dangdut, naik main dangdut. Lagu lagi. Buat personil dangdut, siap naik. Personil dangdut, Bang Marcel. Ayo pada naik. Baik hadirin tentunya, tamu langhuan tentunya kami sudah suguhkan untuk Anda. Semoga terhibur selalu. Dan masih terbingkis rapi tentunya buat pasukan batik. Ada Bapak Mandor Mang, ada Bapak Mandor Ajung, Pak RW Oli Ogi, dan juga tentunya buat Bapak Mandor Asmin. Iya. Lagu apa lagi nih Bang Mandor? Baru satu, baru lenggang kangkung nih. Dan juga tentunya buat Bapak Mandor Bos Memet, semoga terhibur selalu dah. Iya. Dan juga tentunya buat para ketua grup berserta wakil ataupun wakil ketuanya, para anggota yang sudah hadir, semoga terhibur selalu. Dan juga tentunya buat yang punya kawasan, buat Neng Manis Abang Sayang, yang punya garapan Kampung Muara, garapan baru, semoga terhibur selalu dan sekitarnya. Di kesempatan tentunya malam hari ini, selamat datang buat grup Kalong Pak Bang Jaro Marsan, ada Bang Nursin juga tentunya. Buat para anggota juga tentunya selamat datang. Buat Bang Asmun, selamat datang serombongan. Dan juga tentunya buat yang punya depan, samping, depan, belakang, semoga terhibur selalu dah. Mungkin satu tembang lagi, ya, dangdut. Iya, sambil menunggu Sri Kandi-Sri Kandinya dari Nia Putra Betawi sedang berdandan ataupun berhias. Iya. Yuk kali ini satu tembang manis lagi, lagu pemungkas. Khususnya spesial mobil khusus buat Kalong Budek yang baru saja hadir. Iya. Ya, diketuai langsung oleh Bang Jarok Marsan. Bendahara juga tentunya buat Bang Hasan Botak, buat Bang Nursin, Bang Asmun. Semua para anggota dari Kalong Budek yang sudah hadir, semoga terhibur selalu. Iya. Nah, coba kasih liwat ala artis-artisnya Putri Betawi sedang memasuki ke panggung. Hijau-hijau, manis. Para Sri Kandinya Nia Putri Betawi baru hadir. Yuk kali ini satu tembang manis lagi, satu pemungkasan yang selfie ya. Ya. Buat Kalong Budek. Ayo. Masih bersama Sri Kandinya Nia Putri Betawi, Neng Selfie, Selviana hadir tentunya untuk Anda. Selamat mendengarkan. Wow, Sri Kandinya Nia Putri Betawi, macan, manis cantik. Ayo Neng Selfie berangkat. Lagu pemungkas ya hadirin. Setelah itu kita beralih ke lagu-lagu irama dangdut. Iya, buat pasukan Kalong Budek ya. Ya. Main-main. Megang doang, megang doang. Mulai no. Gendang udah mulai. Padi luci padi maya, sayang disayang, padilah curang, tangkai ladangnya. Padi luluci padi maya, sayang disayang, padilah curang, tangkai ladangnya. Sedang diturun, sedang disayang tua. Sedang diturun, sedang disayang. Bercerai muda apa rasanya? Kembang melati di pelataran saya. Kembang melati di pelataran. Jantung hati jadi lantaran. Tiup suling berbunyi bangsi, sayang disayang, bangsing ditiup sayang disayang, bangsing ditiup berpatah-patah. Tidurlah miring, tidur miring rasa di samping, terbayang-bayang di bulu mata. Cikinik ada si Cikinik ada si Kondaria. Mana aku tidak lidi, sayang disayang, lidilah matang di dalam dulang. Bagaimana ku tidak lidilah matang di dalam dulang. Ada Rasmin, dah sedih sayang, bagaimana ku tidak sedih. Baik. Tersebut.